Tere õhtust ja kaunist naistepäeva lõppu siit Tallinna Panoraami stuudiost. Lõppev nädal tõi kahetsusväärselt Tallinnasse koroonaviiruse. Alkoholi liigtarbimise ohjeldamiseks plaanib pealinn seada sisse uued reeglid. Tallinlasi on jälle rohkem. 1. märtsi seisuga elab siin 445 188 inimest. Alates oktoobrist piiratakse alkoholi müügi kellaaegu Tallinna lõbustusasutustes. Piirang puudutab ka ööklubisid ja kasiinosid. Loomulikult me hakkame olukorda monitoorima, tegema järeldusi ja oleme valmis ka selleks, et midagi selles määruses ka muuta. Koroonaviirus on jõudnud Eestisse. Tallinna linn on haiguse levikuks valmis ja juba kasutusele võtnud mitmeid ennetavaid meetmeid. Paanikaks ei ole põhjust. Tõnismäe apteegil sai täis 95 tegusat aastat. Aastakümneid on Tõnismäe apteek olnud avatud iga ilmaga ja igal kellaajal. Tallinna vanalinn on mõeldud jalakäijatele, kuigi parkimise olukord on paranenud, jätab see veel soovida. Ja kui tõesti siin praegult juhtub mingi selline olukord, et oleks vaja päästjatel või kiirabil või kellegi kiiresti kuhugi pääseda sinna poole, siis on see takistatud. Tallinn tegi sel nädalal teatavaks plaani kehtestada 1. oktoobrist linnas alkoholi müügile täiendavad piirangud. Kava kohaselt hakkab uus kord kehtima ka ööklubidele ja kasiinodele. Tallinna linnavalitsus on otsustanud piirata alkoholi müüki linna baarides ja muudes müügikohtades kaasa arvatud kasiinod. Enne otsuse langetamist algatati kõiki osapooli haarav arutelu piirangute teemal. Nii palju kaasamist avaliku sektori puhul ei olnud ühkidegi teise initsiatiivi menetlemise käigus. Kesklinnas on juba katsetatud ajalisi alkoholipiiranguid. Mitte alati pole need soovitud tulemust andnud. Varasemad piirangud on pigem näidanud, et pehmed meetmed, mida meie oleme rakendanud, ei ole erilist mõju avaldanud. Vanasti meil oli õigus piirata juriidiliste isikute tegevust, näiteks alkoholi müümisel, ja järgmisel päeval uued juriidilised isikud samadel aadressitele, samate sildidel alustasid või jätkasid seda tegevust, mis oli varem ja mis tekitas probleeme. Ma arvan, see praktika, mida omal ajal tootis kesklinna valitsus, eriti vanalinna näitel, oli väga oluliseks alustalaks sellisele süsteemsele lähenemisele, mis on tervele linnale loodud praegu, sest alkoholi müügiga seotud probleemid ei ole ainult vanalinna elanike müros. Peale piirangute kehtestamist loomulikult me hakkame olukorda monitoorima, tegema järeldusi ja oleme valmis ka selleks, et midagi selles määruses ka muuta. Eelnõu kohaselt kehtiks alates 1. oktoobrist alkoholimüügi keeld baarides tööpäevaeelsetel päevadel kella 2 öösel kuni kella 6 hommikul. Erandina võivad kasiinod ja ööklubid alkoholimüüja tund kauem. Samal teemal linna plaan piirata alkoholimüüki ööistes lõbustusasutustes ka jätkame ja mul on hea meel tervitada stuudios Tervise Arengu Instituudi tubaka ja alkoholi valdkonna juhti Anneli Sammelit. Tervist! No teie olete selle teemaga täiesti läbi imbunud, kogu aeg tegelete sellega, et üritada tuua seda sõnumit ühiskonda, et ei ole vaja nii palju juua. Aga enne veel, kui asume jutu juurde, teiega vaatame ära, mida arvavad inimesed tänaval sellest linna plaanist. Kuidas teile meeldib see, et Tallinna vanalinnas hakatakse öösiti vähendama alkoholi tarbimist? Positiivne ma ütleks, sest meie vanused, vabandust, mitte mina, meie vanused on siis võib-olla natukene liiandanud selle alkoholiga tänapäeval. Selle tänavaga on suur probleem olnud pikka aega juba ja tore oleks, kui vähem oksed oleks laupäeva hommikul või pühapäeva hommikul. Mm-hmm. Et ma kõnin tööle siit tihti peale. Ega alkohol ei ole kunagi kellegile kasuks tulnud. Aga kas te tunnete, et võib kuidagi ka teid see mõjutama hakata, et näiteks kell 2 või kell 3 enam ei saa alkoholi osta baarist? Ma arvan, võib-olla mõnel õhtul mõjutaks täitsa, kui tahaks 6 hommikul pidutseda, aga ma arvan pigem mitte. 2-3 aeg nagu hakata koju tatsuma on täitsa normaalne aeg, ma arvan, minu arust. Ma arvan, et kell 2 on tegelikult täiesti mõistlik aeg, et selle aja peal ikkagi pärast tervist hoiab ka inimesed rohkem lihtsalt, et kui nii sellise kellaajal nagu lõpeb, et varasemalt oli hiljem.
Anneli Sammel, kuivõrd teie hinnangul siis hakkaks selline plaan öist alkoholi müüki piirata, vähendama ka alkoholi tarbimist reaalselt? Mina usun, et see on kindlasti üks õige samm praegu jälle teel alkoholi liigtarvitamise vähendamise suunas. Ja alkoholi kättesaadavuse piiramine on üks tõhusamaid meetmeid. Ja see alkoholi füüsilise kättesaadavuse piiramine tähendabki seda, et see tehakse inimesele pisut keerulisemaks, et seda ei ole nii lihtne ega mugav igal sammul enda ümber kas siis märgata või osta. Ja selle tõttu ma usun, et selline ettevõtmine Tallinnas toob meile teadmist, et kui palju jääb näiteks vähemaks politsei väljakutseid öisesse Tallinnasse, kui palju kiirabi väljakutseid öisesse Tallinnasse, sest et kindlasti see vähendab kahjusid. Ja seda on näidanud ka uuringud tegelikult, mida on läbi viidud nüüd viimasel kümnendil juba päris mitmeid. Kas peaks üldse reguleerima? Võib-olla see on hoopis iga inimese enda oma otsustada, et mida ta teeb oma eluga? No sellel on väga palju debateeritud, aga üldiselt tuleb öelda, et alkohol ei ole tavaline kaup. See on ikkagi legaalne uimasti, mis tekitab sõltuvust ja selle puhul me päriselt ei saa sellest rääkida, et inimesed on vabad seda tarbides, eriti kui me räägime sõltuvusest, sest ükski inimene, kes on sõltuvuses, ei ole vaba. Te olete Tervisarengu instituudis päris palju uurinud kogu seda sõltuvusprobleemi. Kui suur see probleem üldse Eestis on? Nende müügipiirangute puhul võib esile tuua seda, et see on kindlasti piirang, mis vähendab purju joomist. Ja Eestis kahjuks on alkoholi tarvitamise muster selline, et inimesed, vähemalt osa neist, armastab juua alkoholi sellel eesmärgil, et ennast purju juua. Ja näiteks täiskasvanud tervisekäitumise uuringu järgi 27% meestest joob ennast korra nädalas purju. Ja 20% meestest siis ka korra kuus. Ning naised tarbivad tõesti vähem alkoholi. Nende puhul on siis teada, et umbes 10% naistest joob ennast korra kuus purju. Kus me maailmas nende arvudega paikneme? Me oleme kuskil keskmised. Et see töö, mis on tehtud tegelikult siin viimase viie aasta jooksul on vilja kandnud ja tegelikult me näemegi seda, et absoluutse alkoholi tarvitamise numbrid on hakanud kenasti langema. Aga kui me teame seda, et see absoluutse tarvitamise number elaniku kohta jaotub tegelikult ebavõrdselt, et selle suurem osa alkoholist tarbivad ära teatud rühm inimesi, siis me peame ka nendele just sihtima selliseid ennetustegevusi, mis neid kahjusi vähendaks. See sama mõte, see absoluutse alkoholi tarbimise vähenem Eestis jooksis läbi ka neljapäeval eetris olnud saates Tallinna kodanikud. Vaatame korraks ühe väikese lõigu sellest saatest ka. Tegelikult ma väidaksin, et alkoholi äri igasugune, kaasa arvatud siis baaride ja kõrtside poole pealt, on doteeritud äri. Selles mõttes, et ärimehed võtavad kasumit millegi pealt, millel on kahjud, mille meie siis Tallinna kodanikena, Eesti kodanikena maksame tegelikult kinni. Oleme seda järjepidevalt teinud, et sa juhatasid tähelepanu sellele, eks ole, et Eestis nüüd siis 12 aastat tagasi pandi kinni öömüügikeelt. Politsei survel tegelikult väga tugevalt ja nende sellisel julgustamisel, mis kandis häid tagajärgi. Me oleme näinud, kuidas viimase 10 aastaga on tegelikult keskmine elanike tarbimine vähenenud umbes 3 liitrit inimese kohta, mis on terves Euroopas tegelikult märkimismäärne näide. Kui me räägime nagu laiemas mõistes, tegelikult ikkagi üliliberaalsest sammust, mis täna on tehtud, no oleme ausad, eks on, et kellaajad on liberaalsed. Ja meil on olemas ka 430 000 või vähemalt suure osa nende inimeste, keda see puudutab viisil või teisel, kuni selleni välja, et võib-olla mõni perevägivalla juhtum jääb olemata. Sa olete nende kõlanud mõtetega nõus? Ja ma olen sellega nõus, sellepärast, et kindlasti kella 2 ja 3 paiku öösel Tallinna tänavatel kõndides ikkagi me ei tunne ennast turvaliselt just sellepärast, et sageli seal ikkagi liigub neid inimesi, kes on tugevas joobes ja mõned inimeste puhul me teame, et joove tekitab agressiooni või soovi olla vägivaldne ja alati ei saa isegi öelda, et alkohol põhjustab vägivalda ise enesest, vaid need inimesed, kes joobes olekus tänaval rahulikult kõndivad ja on
tahavad jõuda ainult koju, satuvad lihtsalt kuritegevuse ohvriks. See on üsna sage tulem. Et tegelikult võidavad sellest kõik. Nii need, kes alkoholi tarvitavad, kui ei tarvita, või ka need inimesed, kes siis alkoholi ei tarvita. Ja üldselt on teada ka see, et enamus inimestest pooldab selliseid piiranguid alkoholi müügis. Kui vaadata mujale maailma, siis keda võiks võtta eeskujuks, kes on olnud edukas oma rahva seas taolisi muutusi läbi viima? Ja mida nad on teinud? No tegelikult on Euroopa Liitu tervikuna vaadates see olukord hästi erinev, et kõik riigid püüavad kindlasti liigtarvitamisega tegeleda, aga selleni jõutakse erinevatel viisidel. Sarnast piirangut on kindlasti ka teistes riikides ja eriti just Põhjamaade poole vaadates me teame, et seal on müügikohtades kellaajalisi piiranguid. Aga mitte ainult, võib ka seada erinevaid muid piiranguid selles mõttes, et võib seada piirangu näiteks alkoholi kangusele sõltuvalt kellaajast. Võib ka teha piiranguid selliseid, mis keelavad müüa nii öelda topeltjooke, ehk double whisky, double vodka, et neid lähenemisi on väga erinevaid. Ja kindlasti on ka üks võimalus vähendada alkoholi liigtarvitamist, kui me tõstame miinimum vanust. Suur aitäh tulemast, Anneli Sammel. Alkoholi müügi piirangutest on võimalus pikemalt lugeda homme ilmuvast ajalehest Pealinn. Vahetame teemat. Üle maailma juba mõnda aega ärevust tekitanud koronaviirus on jõudnud Eestisse ning esimesed haigusjuhtumid on registreeritud ka Tallinnas. Kuigi arstide sõnul on tegemist tavalise gripilaadse viirusega, suhtub Tallinna linn sellesse täie tõsidusega ning juba on tarvitusele võetud mitmed ettevaatusabinõud. Hetkel püütakse tagada valmisolek juhuks, kui haigus peaks veel edasi levima. Terviseamet on tänaseks kokku analüüsinud 293 koronaviiruse proovi, millest 10 on osutunud positiivseks. Kõik koronaviirusesse nakatunud 10 inimest olid eelnevalt viibinud riskipiirkonnas. Seoses koronaviiruse jätkuva levikuga ei soovita välisministeerium reisida Hiina rahvavabariiki, Itaaliasse, Iraani, Jaapanisse, Singapuri, Lõuna-Koreasse ja teatud piirkondadesse Prantsusmaal ning Saksamaal. Ühiskonnas on selle haiguse ees tekkinud suur hirm, kuid Terviseamet soovitab säilitada rahu. Me endiselt võrdleme koronaviirust ka gripiga. Kindlasti on kõik viirushaigused, sealhulgas eriti ka gripp, ohtlikud just riskirühmadele. Siin me peame silmas eakaid inimesi, kellel sageli on muud haigused ja teisalt ka nõrgestatud immuunsüsteemiga inimesed. On ka arvukalt juhtumeid, kus inimene võeb koronaviiruse läbi ilma ühegi sümptomita sarnaselt gripile ja ta ei saagi aru, et ta on viirust läbi võtnud. Praeguses faasis oleks erakordselt oluline püüda need inimesed, kes on haigestunud üles leida, soovitada neil tungivalt kodus püsida, see haigus läbi põdeda, immuunsus omandada ja sellega vältida selle haiguse edasis kandumist üle kogu riigi, mis on juba kogu tervishoiu ja sotsiaalsüsteemil väga suur koormus. No oleme siin annud inimestele sellist nõu, et kui nad on viimase 14 päeva jooksul või ka vähem saabunud riskipiirkonnast ja tal ilmnevad sellised koronaviirusele võib-olla keskmiselt rohkem omased nähtused nagu selline köha, palavik, liigesvalud, luuvalud, siis me soovitame nõu pidada perearstiga. Tallinna Haridusamet informeeris juba kooli vaheajal ehk veebruari lõpus koole, kes omakorda andsid info lapsevanematele, õpetajatele ja õpilastele, kuidas koronaviiruse puhul käituda. Ohupiirkonda reisinutel soovitati 2 nädalat kodus püsida. Kahjuks Tallinna Kristiine gümnaasiumist tuli haigestunud õpilane ikkagi kooli ja nüüd jäetakse vähemalt 8 nädalaks ära õppetöö kogu koolimajas ning korraldatakse põhjalik ruumide desinfitseerimine. Vaatamata selleks, et paanikaks ei ole põhjust, mitte ainult riik, vaid ka omavalitsused peavad olema valmis erinevateks stsenaariumiteks ja me peame ka analüüsima, mis on meie valmisoleku tase. Tänaseks on juba erinevad meetmed rakendatud, tõhusam ühistranspordi koristamine, vajalikud desinfitseerimisvahendid linnaasutustes. Täna me otsustasime, et ka tuleb tühistada kõik lähetused linnasüsteemi töötajate ja ametnike puhul. Ja oleme valmis ka välja töötama kriteeriume, mille alusel tuleb ärajad
erinevate ürituste läbiviimist. Mõtleme ka selle peale, kuidas peavad töötama haridusasutused ja mis võiksid olla need põhjused ja ka meie valmisolek selleks, et vajadusel haridusasutused ka kinni panna. Veebruari viimasel päeval alustas lisaks tavapärastele kiirabibrigaadidele Tallinnas tööd lisa kiirabibrigaad, et teenindada koronaviiruse kahtlusega seotud väljakutseid. Loodud brigaad käib kodudes koronaviiruse proove võtmas igapäevaselt kella 10 hommikul 6 õhtul. Ülejäänud ajal reageerib koronaviiruse kahtluse korral tavaline kiirabibrigaad. Kuidas koronaviirus levib? Seni teadaolevalt levib see piisknakkusena, ehk siis patsient, kes köhib või aevastab tema lahti pääsenud sülje, et viiskadega tulevad ka siis viirusosad kaasa ja siis kanduvad edasi teisele inimesele, kes peab olnud sisse hingama ja see järel viirus saab aga elama teises kehas. Nüüd veidi rõõmsamal lainel. Naistepäeva tähistatakse mitmel pool Tallinnas kontsertidega. Kultuurikeskuses Kaja liigutavad naiste meeli Jaan Sööt ja Erki Sepp. Kohapeal on meie reporter Üllar Luup. Uurime, milline on naistepäeva meeleolu uuenenud kultuurikeskuse saalis. Kui nüüd kuulata, siis tundub, et siin saalis on selline harras meeleolu ja ausalt öeldes mulle tundus, et saalis on natukene vähevõitu seda rahvast. Et ma küsin siin majaadministraatorilt Maialt, et kas viimastel aegadel on naistepäev kuidagi vähem menukas, et nii vähe rahvast on saalis? Muidugi on ta vähem pidulik. Vanasti oli kõikide naiste pidus, kõik ei olnud ju emade päev, ei olnud ju kõigi jaoks. Aga sellel päeval tundsid ennast enamus naisi väga naistena, sest lilli kingiti ikka väga-väga palju tolle ajal. Mis on nagu teie enda kõige märkimisväärsem üllatus naistepäeval olnud? See, et mu mees kingib mulle ikka veel alati lilli naistepäeva hommikul, on ikka jälle üllatus. Aga suur tänu, Maia, ja head naistepäeva. Aitäh kõigile, ilusat pidupäeva. Ja Kadri ka, sulle ka head naistepäeva. Nii et annan jälle sõnajärje sulle edasi. Tallinna Tõnismäe apteek sai täna 95-aastaseks. Tõnismäe apteekid jäävad ilmselt kõik tallinlased, sest see on olnud juba aastakümneid valveapteek, ehk siis koht, kust valule või haigusele saab leevendust ööpäevaringselt. Täna läheme Tõnismäe apteeki, aga mitte selleks, et saab maske otsida, vaid mul on ka lilled kaasas. Ja tõepoolest, täna on naistepäev, aga mitte ainult sellepärast ei lähema lilledega. Tõnismäe apteek sai täna just 95 ja juhtumisi on ka apteegi juhatajalt sünnipäev. Apteegi ajaloolist hõngu on säilitatud nii müügilettide kui saaliriiulite kujundusega. No kindlasti on oluline see, et inimesed teavad, et meie oleme siin ja me oleme väga pikalt ka pakkunud valveteenust, et oleme ööapteegina avatud olnud juba väga pikka aega ja see on ka inimestele oluline, et nad teavad, kuhu nad tulevad. Igal hetkel nad saavad tulla, olgu see siis öösel kell 1, olgu see siis uue aasta vastuvõtmine, olgu siis, et laps on haigeks jäänud siin keset jaanipäeva, keegi on saanud põletushaavu, et meie oleme alati avatud. Lisaks sellele, et Tõnismäe apteek on juba aastakümneid valveapteek, on siin ka alati proviisor retseptialusel ravimeid valmistanud. Ja mis on muidugi Tõnismäe apteegil alati olnud, on see, et me oleme tudengite kasvulava. Et meil on siin Tallinna meditsiinikooli, mis nüüd on siis Tallinna tervishoiu kõrgkool. Sealt on meil farmatseudi üliõpilased ja samamoodi on meil Tartu ülikoolist proviisoritudengid, kes siis tulevad siia oma praktikat tegema. Tallinna vanalinn on mõeldud jalakäijatele, kuigi parkimise olukord on paranenud, jätab see veel soovida. Ja kui tõesti siin praegult juhtub mingi selline olukord, et oleks vaja päästjatel või kiirabil või kellelgi kiiresti kuhugi pääseda sinnapoole, siis on see takistatud. Tallinna eeskujul läks Luksemburg üle tasuta ühistranspordile. Väike riik loodab see läbi vähendada autodega tehtavaid sõite koguni kolmandiku võrra. I find it a good idea because it can be a leverage to really promote public transport.
Eduard Vilde 155. sünniaastapäeval tema nimelist veini maitstes avaneb armastatud autor meile hoopis uute nurkade alt Urmas Vadi näitemängus, millest tekivad triibud. Tere tulemast tagasi vaatama Tallinna panoraami. Tänane liiklusteema viib meid vanalinna, mis liikluskorraldajate ja sealsete elanike hinnangul võiks olla jalakäijate pärusmaa. Et ometi on küll aga neid, kes ka selles piirkonnas soovivad vaatamata liikluspiirangutele ilmtingimata sihtpunktist treppi sõita. Aastatega on parkimise olukord Tallinna vanalinnas muutunud küll üha paremaks, ent siiski on teatud tüüp rikkumised, mis nii korrakaitsetele kui ka sealsetele elanikele peavalu põhjustavad. Aivar Toompere sõnul on reeglid vanalinnas kehtestatud eelkõige jalgsi liiklejate rahule ning päästeautode ligipääsetavusele mõeldes. No see on kõige eredam näide nüüd nahaalsest parkimisest vanalinnas, et pannakse auto keset teed, nii et ükski teine masin mööda ei saa ja kui tõesti siin praegult juhtub mingi selline olukord, et oleks vaja päästjatel või kiirabil või kellelgi kiiresti kuhugi pääseda sinna poole, siis on see takistatud ja kuni nüüd see autojuht ükskord üles leitakse, see auto siit ära kõrvaldatakse, siis see võtab ju aega kõik ja sellega võib nii mõnigi õnnetus kulmineeruda. Vanalinna sisse sõita tohibki tegelikult vaid ette nähtud hommikusel kaubalaadimise ajal või eelnevalt transportiametist väljastatud loa alusel. Kogu vanalinnas on laadimisaeg hommikul kella 6-st kella 10-ni, siis kui siin on kõige vähem jalakäijaid. Nagu me seda kaubikut antud juhul nägime, siis tõesti tal sissesõiduks siia luba ei olnud. Ta sõitis siia sisse keelumärkide alt ja tõi siia kohale lilli, mis ei ole kiiresti riknev kaup, mida oleks saanud hommikusel laadimise ajal siia tuua. Ja juhul kui on tõesti vaja tuua näiteks ehitustööde ajal betooni ja see on kellaajalise täpsusega nüüd vastavalt siis määratud, siis transportiamet väljastab ka põhjendatud taotluse korral vastava loa ja see kõik on võimalik. Vanalinna elanike endi jaoks on olukord ebaõiglane, eriti nende suhtes, kes hoolikalt reegleid järgivad. Seaduskuulekatele inimestele on asi äärmiselt reglementeeritud, keeruline, tülikas. Aga on üleelatav ja mõeldav. Teistpidi on seda reglementeeritust ei valva praktiliselt keegi. Sellepärast, et kui natuke enegi kas või veerantundi vanalinnas ringi käia, on näha, et meil on hulga libainvaliide, meil on väga-väga kalliste autodega invaliide pidevalt parkimas. Seal, kus ei ole tervishoiu asutusi, kuhu ei ole oma haiget vanaema viinud. Mida uhkem auto, seda suurem ja uhkem puudega isiku kaart ja tegelikult sellega võetakse võimalus nendel isikutel, kellel tõesti puue on, siin vanalinnas parkida. Kaubaautod liiguvad ööpäev ringi linnas, vaadake Fruit Expressi, vaadake praegu sinna, ikka kaupa tuuakse. See asi toimub kaamerate all, politseikaamerate all, niisama kaamerate all. Vanalinna elanik soovitab omalt poolt olukorra kontrolli alla saamiseks rakendada lihtsat meetodit. Tegelikult on ime lihtne tehniline lahendus olemas. See on numbri tuvastusega sisse sõidu peal kaamera. Nii nagu on paljudes parklates, kes on sikud, need eraldatakse, kes on lambad. Need lastakse sisse. Aivar Toompere sõnul on trahvid veidi olukorda parandanud. Need, kes kuskil siin nendes asutustes, mis vanalinnas asuvad, töötavad või sagedasti külastavad ja on saanud trahvi, eks need on hakanud juba mõtlema, et jätaks kuhugi sellisesse kohta, kus autot tohib parkida ja käivad natuke maad jalgsi. Ja noh, tänase ilmaga oleks ju lausa patt sõita siin, et võiks ju vanalinna äärde parklasse jätta ja jalutada siia vanalinna, et ei ole probleemi. Euroopa rikkaim riik Luksemburg otsustas jälgida Tallinna eeskuju ning läks üle tasuta ühistranspordile kogu riigis. Tallinn on taas maailmale midagi head lisanud. Märtsi algusega sai just Tallinna eeskuju Luksemburgist esimene tasuta ühistranspordiga riik maailmas. Bussis, trammis või rongis sõitmiseks piisab isikut tõendavast dokumentist nüüd nii Luksemburgi elanikele, sinna tööle käivatele inimestele kui ka kõigile turistidele. Rongi esimeses klassis sõitmiseks peab siiski endiselt pileti ostma.
tasuta ühistranspordi kuluks riigile arvestatakse veidi üle 40 miljoni. I find it a good idea because it can be a leverage to really promote the public transport. It's also a social question behind, because even in a wealthiest country like Luxembourg, we have a lot of people with a very low income. We have a high minimum income, but you must see that in Luxembourg, prices for housing are very expensive for them, for example. So that really represents a lot for this population to give them now by the free public transport a good access to all kinds of mobility. This feeling that we all have together to take into account that we have to change something into our mobility to maintain what we all want, the quality of life for the people who live here and for those who come to work here. Elanikele tundub tasuta ühistranspordi idee meeldivat. I think it's a good idea because it was anyway it was paid 90% I think by the government already, so the remaining 10% is almost nothing and it's very important for people. I think that it's an amazing step that the government has done, one because it frees people up to move, and once people are free to move then they're free to commerce, transact business. Märtsist alates tasuta ühistransporti pakkuv Luksemburgi linn loodab autoliiklust vähendada lausa 30% võrra, mis läbi väheneksid tunduvalt ummikud ja õhusaaste. Eduard Vilde 155. sünni aastapäeval tema nimelist veini maitstes avaneb armastatud autor meile hoopis uute nurkade alt Urmas Vadi näitemängus, millest tekivad triibud. Jaan Poska tähtsust Eesti riigi rajamisel on raske üle hinnata. Milline oli aga suurmehe isiklik elu? Ma küsiks, et millal sul armas sõber jäi aega armastada mammat? Kogu selle asja kõrvalt lapsi. Tallinna ajaloolisi kaitserajatisi illustreerivad kunstiteosed ja linna maketid on kõigile imetlemiseks kikinda kökis. Üles poole pürgib ja samal ajal ka vihjavad. Ära vaenlane tule. Tallinna panoraam jätkub pealinna kultuurisõnumitega. Tallinna kirjanduskeskuses tähistati sel neljapäeval Eduard Vilde 155. sünni aastapäeva. Emakeelepäeval 14. märtsil esietendub Vilde muuseumis Kadriorus Urmas Vadi uus näitemäng, millest tekivad triibud, kus Vilde eluseigad põimuvad tema raamatu tegelastega. Tallinna kirjanduskeskus kutsub sünnipäevale. Eduard Vilde, 155. Seda me täna tähistame. Kohutavalt lühike on see Eesti edulugu kirjandusloos ja kultuuriloos. Jaa, tõesti. Ega see on väga tõsiselt mõtlema panev märkus, et kui Jaan Kross sai 100, siis Eduard Vilde sai alles 155. Et kui väikesed need vahed ikkagi meie suurtel kirjanikel on ja samal ajal on Kross ju sisuliselt meie kaasaegne. Ja tõesti me võime öelda, et esimesed krimilood, esimesed sellised korralikud ajaloolised romaanid, esimesed moodsad näidendid, väga-väga paljud esimesed asjad on tõesti Vilde loodud. Tänaseks sünnipäevaks ootab meil ülalkorrusel ka üks väike üllatus. Tõesti, et Vilde armastas lõunasöögi juurde võtta ühe korraliku klaasi portveini. Aga väga sarnase portveini on nüüd siis Vilde juubeli aasta puhul välja antnud üks vinoteek ja seda me nüüd nimetame siis Vildeveiniks. Me oleme siin imearmsas väikekodanlikus toas ja siia on tekkinud seintele midagi väga kummastavat. See ruum on nii kui nii olemas, et ega ma siin seinu maha ei võtta ei tohi, midagi väga teha ei tohi, aga et ma teeks mõned lisandused. Tekib nagu selline vastuolu, sellise mõnuse kõrge lae ja sellise parketi naksumise ja laua õbeda ja siis selle rustikaalse elementi vahel. Kui Vilde elu peale mõelda, siis ta ongi tulnud ju mõisa teenijate perest. Isa
oli veel aidamees ja veidi ka kubjas. Noh, ta on tulnud sellisest talupoja kodust ja liikunud siis esimese eurooplasena Eesti Vabariigi üheks loojaks, kellele kingiti see maja ja see teenete eest. Ta oli ka suursaadik Berliinis. Vildega on see keeruline lugu, et nõukogude ajal käsitleti teda palju, aga küllaltki ühekülgselt. Ja Mäeküla piimamees ja raskelu. Ja no mitte ainult, vaid ka kõik need raudsed käed ja külmale maale ja see tohutu äng ja raskus ja kriitiline realism. Ja see on ikkagi Vildele väga tugeva pitseri vajutanud. Nii et kui me praegu tahaksime rääkida Vildest ja kasutaksime sellist väljendit nagu hipster Vilde, tõusevad ikkagi kõigil kulmud päris kõrgele, aga samal ajal, kui me selle väljendi sisustame ja ütleme, et ta oli ju veendunud taimetoitlane, ta oli väga selline võrdõiguslikkuse eest seisja ja nii edasi ja nii edasi, siis ta oli väga kaasaegne mees. Et mõnes mõttes võiks öelda, et võib-olla niisugune uus Vilde avastamine seisab veel ees või et Vilde paremad päevad on jälle tulemas. Me seisame siin Vilde salongis ja naisterida ümber Vilde. Ja naisterida kuidagi Vildega käib koos. Tal oli neid keerulisi naissuhteid ikkagi oma jagu. Tema noorpõlve abielu, mille ta tegelikult ju lahutas ikkagi päris tükka aega hiljem, kui ta oli juba ikka aastaid olnud juba koos Linda Jürmaniga, ehk siis Linda Vildega. Salasuhted sellal, kui ta oli siis juba Lindaga omakorda koos. Ta oli alati selline kergelt flirtiv daamidega, neiudega. Mul tuleb kohe meelde ka üks mälestuskatke, kuidas Vilde ja Tammsaare olid koos trammis sõitnud ja kuidas Vilde oli kohe galantselt püsti karanud, neidudele istet pakkunud, kõik nii edasi. Neiud olid vist läinud üldse Tammsaaret intervjueerima, siis oli alles hiljem aru saanud, et see hallis palitus mees oli vist Tammsaare selle galantse Vildega koos seal. Milles tekivad triibud? No triibud tekivad igasugustest asjadest, et no triibud tekivad tagumiku peale, kui on ta mingisuguse vitsaga ilge litakas, tekivad vorbid, siis hingetrepp tekivad triibud ja triibud on tõesti oluline kujund meie sellel lavastusel. Mängivad seal kolm näitlejat. Indrek Sammul on Vilde, kes on üks ja ainus, tema enda rolli ei muuda. Teised käivad, nemad ei tiirlevad siin ühest uksest sisse, teisest välja ja nii edasi ja nii edasi. Aga jah, et Inga Salurand ja Kristo Viiding siis kehastavad kõiki muid tegelasi, aga ma ei hakka ütlema, keda. Et meie suuri surnuid ei kamandaks keegi, on soovinud üks luuletaja. Sina oled juba ühe suure surnu kamandada võtnud, see oli Juhan Liiv. No suhe Liivi ja Vildega on hea, sellepärast, et neil endil oli ka oma vahel väga huvitav suhe. Ja siin meie näidendis Liiv lipsab siit läbi. Ja omal ajal nad olid töötasid koos ajalehes ja kui ilmus selline järjejutt nagu Sukuvend Johannes, mille kirjutas Eduard Vilde, siis selle peale tundis Liiv ennast kohutavalt solvatuna, sest ta tundis ära, et see õnnetu luuletaja on tema, Juhan Liiv. 1917 või millal see Vilde jõudis koos enda abikaasaga tagasi Eestisse, siis korraga Liiv kohtas Vildet tänaval ja kuidagi oli sellest nii suures vaimustuses, et Vilde on tagasi. Liiv ise veini ei joonud, aga siis ta võttis kuskilt raha võlgu, ostis veini ja süüa ja siis kostitas Vildet. Siis leppisid ja olid suured sõbrad. Eile 7. märtsil oli 100. surma aastapäev Jaan Poskal, kelle jälg Eesti ajaloos on muljetavaldav. Milline ta inimesena oli, otsime emotsiooni 2011. aastal esietendunud Jaan Poska saagast. Me läksime Eesti algkooli Stockholmis ja ema ja isa ütlesid kindlasti, et mõtle, et su vana isa oli üks väga tähtis mees, et käitu. Poskast ka tegelikult ju midagi ei tea. Peale selle, et ta on teinud Tartu rahu
ja sellele alla kirjutanud Eesti delegatsiooni juhtinud. Tema muu tegevus on kuidagi hilisematel aegadel, vast viimasel ajal välja toodud uuesti, aga ka esimese vabariigi ajal vähem. Ma arvan, et Oska on Eesti iseseisvuse hall kardinal kõige paremas tähenduses. Kui tolle ajal poleks olnud Oska suusid mehi, noh, me olekski reaalpolitiik, olekski Vene maa üks kubermang. Täpselt nii oleski, sellepärast, et reaalpoliitika oli see. No Poska stereotüüp on Poska Tartu rahu. Et vaat see sama advokat Poska, kes on ehitanud selle laulupeo üks maja ja kes tegelikult oli pereisa ja kes tegelikult oli oma kasulaste isa ja kes tegelikult oli üsna suur tööandja tolla ja mõistes Tallinna linnas ja kelle juures töötas väike advokat ja abi Päts ja noh, nii edasi. Ja kes samas suhtles siis igasuguste võimuritega, kes seda Eesti elu siin administratiivselt ja tegelikult korraldasid igasuguste sakslaste ja venelastega ja et see kõik. Et takkajärgi on jube järg alati kõigele hinnanguid anda. No aga miks nad nii tegid või kas nad tegid õigesti või valesti? Et mäsuaegade keskel kas intuitiivselt või teadlikult mingid õigeid otsuseid langetada. Vot see on ja inimesed, kes seda on teinud ajaloos, noh, see teebki neist ajaloolised, noh, ütleme ka suurkujud ja Poska on üks nendest. Küsiks, et millal sul armas sõber jäi aega armastada mammat kogu selle asja kõrvalt lapsi. Sest see on vast see, mis seda meest hoidis. Pere, lapsed. Vala siis pealegi Tallinna linnapea. Aja Eesti asja. Kas ma olin merv? Jätkame Heroldi juttudega. Rootsi ülemvõimu ajal püüti igati tugevdada meie linnade kaitsevõimet. Selle peamiseks suunaks olid muldkindluste ehitamine linnade ja kindluste müüride ette. Kikkinde kökis on eksponeeritud Tallinna makett 1683. Tervitus. Me oleme jõudnud Kikkinde kökki, et vaadata siin ühte huvitavat ajaloolist maketti, mis kajastab meie linna kindlustamist läbi sajandite ning plaane, mida tehti 17. sajandil. Tallinn on läbi aastasadade olnud nagu kaunis ja rikas pruut, kellel on olnud arukalt kosilesi, sageli vägivaldseid, suuremate naaberriikide rahvaste seast, kes on tahtnud saada siin maaisandaks, kuna meie linnake asub soodsatel kaubanduslikel ja sõjateedel. Ja nii ongi, et alates muinas eestlastest, kelle põhirelvastuseks olid vibu ja nooled, on tulnud meie linna kindlustada ja selles osas on väga teenekas meie linnale Karl Erik Dahlberg, kes oli Karl 11. ja 12. valitsemisajal juhtiv fortifikatsiooni insener ning tema koostöös Tallinna inseneridega töötas välja uue kindlustuste plaani vastavalt moodsale sõjatehnikale. Ning selleks, et anda kuningale aru, milline seis on Tallinnas toona aastal 1683, sai valmistatud vaid selline makett. Makettil on esitatud nii hästi Hanselinn Tallinn linnamüürist piiratuna ja Välikravi kees kui ka Toompea, kirikumeeste ja aadli residents. Põhierinevus on selles, et kui alllinnast on esitatud vaid tähtsamad sakraal- ja ühiskondlikud hooned ning tänavate võrk, mis viib väravateni, siis Toompeal on esitatud kõik, mis toona oli seal olemas kivist. Ja on väga huvitav ajalooline dokument, et võimaldab võrrelda praegust hoonestust, et mis on seal vanadel fundamentidel ning on tagasi viidav keskaega enne Toompeat tabanud suur tulekahju, mis oli nüüd aasta pärast selle maketi valmistamist 1684.
olgu öeldud, et seda maketti tajuda aitab meil vanevõrra paremini see, kui me vaatame mitmest vanu piltkujutisi, mida on tehtud, kus me näeme, et linn on väga tornirohke ja selle siluett on niisugune nagu terava hambuline ja ülespoole pürgiv ja samal ajal ka vihjav, et ära vaenlane tule, saad vastu vaatimist. Kõige kaalukam kunstiteos, mis Tallinn on loonud, on Tallinna linna siluett. Perspektiiv vaade nii hästi merelt kui ka maa poolt. Mõistagi, see siluett on aja jooksul muutunud, kuidas on lisandunud või lammutatud torne või need ümber tehtud. Kunstnikud alates 1615. aastast on sellest võlust aru saanud ning Tallinna vanalinnast on üsna palju mitmesuguseid üld- ja kaugvaateid. Ja keskaegsest väikesest linnusest on praeguseks säilinud 3 torni ja 2 seina, lääne ning põhjasein. Aga vaadake siin nurgas vasakul oli torn alt 4 ja ülevalt 8 tahuline, mida enam ei ole. Seda nimetati Stürgi den Kerl tõrju vaenlast. Aga omal kohal on nagu praegugi Pikerman, nooleteritaja ehk pilstiker ning maakroon ehk landskroon. 1870. aastal seoses Balti raute valmimisega lammutati täielikult Nunne värav. Siin on selle makett. 4 torni, üks kindlusmüür viib Toompeale ja teiselt poolt läks emmates Mihkli kloostrit ees muidugi Valligraaf, millest on säilinud teispoolne osa, mida nimetame praegust nelitigiks. Väravast on meie päevini jõudnud ainult 2 eesvärava torni. Üks neist on pealegi viltu vajunud, nii et võiks öelda, et see on meie Tallinna piisa torn. Müür nende vahel lammutati siis, kui tuli kasutusele hobutramm või kontka. Harju värav, mis koosnes kunagi 5 tornist ja vesiveskist, Valligraavi ja sillaga nende ees, näib, et ainult maa seest paistab klaasi alt natukene ühe torni alumisest osast, siis tegelikult, kuna maapind on kerkinud oma 3 meetrit, on kogu selle värava kompleksi alumine osa maases säilinud, isegi võlvitud ruumid eesväravate ja peavärava torni vahel. Tallinn on alati olnud torni rohke linn ja kui need tornid omal ajal rajati sõjalistel kaalutlustel ja muidugi pühakodadele selleks, et nad oleksid taevapoole kündivad, siis nüüd on sõjalises mõttes need tornid ja vallid aegunud, aga nad on ikkagi väga huvitavad kaeda ja neid on väga palju säilinud. Nii et selles mõttes on meie linn otse kui tornilise sõjaajalo muuseumi väljapanek. Tallinna lõppeva nädala aktuaalsed teemad ongi vaadatud. Kõiki saates nähtud lugusid saab järel vaadata Tallinna Televisiooni kodulehel Facebookis ning YouTube kanalis. Uuesti räägime Tallinna sündmustest nädala pärast pühapäeval kell 5:30. Aitäh, et vaatasite ja soovin kaunist õhtut.